siqingatha ngoku bethile intsimbi ka-10 o'clock. Nditshilo ke nathi ke sakhamakhaya noBishop Patrick Hlengane. He is live in our Queenstown studios. Sawungena ke sive into yobana ke namhlanje ngaba sincokola ngantoni na. Nditshilo ke nathi ke namhlanje ke sijonga umba obalulekileyo kakhulu kwiintsapho zale mihla. Indlela itechnology engena ngayo kubomi bethu bemihla ngemihla kunye nendlela echaphazela ngayo ubudlelwane bethu emtshatweni. Ifowuni, imedia yoluntu kunye nehlabathi le-digital zisenze sahlala sinxibelelene, kodwa ngamanye amaxesha zisenokuzisa imingeni emitsha phakathi kwamaqabane. And that's why today we want to have an honest conversation about technology and marriage. In a world where we are constantly connected to our phones and social media, many couples are finding it difficult to balance screen time and quality time. And sometimes this constant connectivity can lead to misunderstandings, jealousy, or even unnecessary argument. Kodwa umbuzo omkhulu, isibini singayisebenzisa njani na itechnology ngendlela eyakha obudlelwane endaweni yokuwonakalisa? Yintoni enokwenziwa ukuze kugcinwe ukusondelelana, ukuthembana kunye nonxibelelwano olusempilweni emtshatweni ngeli xesha le-digital? Kule ngxoxo ke siza kufuna iingcebiso ezisebenzayo ezinokusincedisa okanye ezinokuncedisa isibini esi sikhulise uthando kunye nentlonipho ngelixa zisasebenzisa isibonelelo seteknoloji. Mfundisi, masikubulile wethu, sikwamkela. Thank you so much for joining us. Masibulele mntam Deuka abavulaphuli bonke, siyavuya gqithi bephinde sixhumane kulo nyaka. Thank you sir. Siyabulela kakhulu nathi mfundisi ngokwenza ixesha nathi. In your view mfundisi, itechnology itshintshe njani indlela amaqabane anxibelelana ngayo kule mihla? Kunjani emakhayeni ngoku now that sikwi-era ye-technology, sikwi-era ye-monetization on Facebook, everyone wants to be a content creator. Kwenza ngantoni emtshatweni with all of this? Hey, for imitshato isengxakini ngento elungileyo ezifana ne-social media nje. Kuba ngeke siyibalekele into ethi lixesha le-screen this time, lixesha le-digitals this time, and ziyasebenza positively. Kodwa khona ubunyekenyekano obukhona apha emtshatweni, kuba kwale nto elungileyo xa ingamanejwa kakuhle ijike yalutshaba ngoku le nto elungileyo, especially umtshato. Ijealous njengoba usowutshilo, umona okhona uthanda ukwenyukela. Abantu they are jealous because umuntu uyagigitheka escreenini, awazi baqhubeka ntoni, qonda uba hey andirhalaba ngulo muntu phaa escreenini. Into eyenzeka i-quality time iphelile ebantwini abaninzi okanye ixovekile, kuba ngoku umuntu uthetha noduli ulapha escreenini more than i-physical contact nomuntu wakhe. And also i-creator into yoba kube khona i-competition ekhona, le nto umuntu ayibukeleyo afuna unkosikazi lo kanye afuna umuntu lo wakhe afana nale nto ayibukeleyo, kuyakhomperishwa ke ngoku lapho umtshato ngokusengxakini. And ngeke siyibalekele nokutshitha ke kuyaqalisa through i-social media le kanye through i-digitals. Ngoku ke kusengxakini emitshatweni because akukho management e-right, akukho regulation e-right yale nto eluncedo apha ekhaya, kuba siyaxhumana, sijonga ama-emails, sijonga imisebenzi nje busethu basenza imali, senza ntoni, kodwa ngenxa yoba too much ese-wrong, latsho linye ixhego lakamampondo, too much ese-wrong. Xa into isuka ibe ninzi igcina seyimbi, ngoba ndithi ke emitshatweni kusengxakini, ku-cold, kukhona i-jealous, kukhona i-competition, kukhona nokuxexezelana okukhona ngenxa yayo i-social media le. Thank you. Ukhe wabalula mfundisi into yobana sometimes i-cheating iye iqale pha kulaa mntu uglued to i-social media. Ndizawufuna ke siyibekele nje umnwe loo ndawo leyo because sizawubuyela kuyo. Nanku ke ngoku nali iqabane kule nto ye-content creation. Ufumanisa into yobana ngoku kukho lo omnye ipartner yona is not comfortable with le nto because privacy is being invaded ngoku, akho boundaries of some sort.
I-social media kuba ubusowutshilo nawe mfundisi into yobana into apha right kodwa I think Tina indlela esiyisebenzisana. I think we once had a conversation last year where we spoke about taking izinto zomtshato wakho to social media, how dangerous it is to do izinto ezinjalo. But in as much as bana siyisebenzisa i-social media okanye sikwixesha le-digital apha endlini, but i-boundaries ne-privacy siyenza njani into yobana kungabikho mntu ozawufilisha into yobana ingathi upitsekile yena apha endlini because wena ufuna ukwenza i-content. How do we make sure of that? Yes, kufuna kube vele i-remedies xa sekunje bakonakele ngoku. Njengoba usitsho omnye uziva esepitsini ngenxa yale content creation yalo mntu wakho. Now ke ngoku kufuneka ngoku kube khona i-remedy kanye kube khona izilungise ezenziwayo. One, kufuneka kuvunyelwane ngee-limits. Uba mfo makube khona i-limits kule nto ukwazi ukuze express uba andisavi kamandi le nto yenzayo noba izisa ukudla le content yakho kodwa basivumelane makube khona i-limits. And also uzibeke nezinto uburhala i-limits ezi zibe njani nizidiscusse nomntu wakho okanye ungathi xa kutyiwa ndicela uba ifoni ke zibekwe phantsi awume nge-content, you see, okanye nje kunikela inkxaso le-content maybe 5 minutes uyasidisturba kwisidlo sethu, after 5 minutes please get out of it because ngoku iyasipitsa. Okanye ebedroomini le nto andiyifuni le content yale bedroom, you see, makibekwe phantsi ifowuni ebedroomini. Okanye kwii-date nights faniseba nalapho ii-date nights zena ziyi-public upha yonke into ekhona phaa kuba yonke into ilapha. Therefore ndizama ukuthi please establishani ii-boundaries, zamani ukuthetha uba sihamba nge-content lesiphele phi and ube free ukuze express ii-feelings zakho uva njani kunoba uvele uthule ugcine ubhesta. Okay, please establish ii-boundaries okanye try to find ii-limits kule nto niyenzayo. Thank you. Mhlambi mfundisi makhe sibuyele ke ngoku kulaa nto ubukhe wayithetha yoba kule nto ye-too much screen yelinye leqabane apha emaqabaneni abantu betshatile, i-trust iyaluzeka phayana and i-cheating i-possibility yobana ibe izawuqala phayana iba khona because umntu ufumana ii-ideas ezithile xa ephayana. Ndiyafuna ke mfundisi based on i-experience yakho uba makhe sizame ke ngokuncedisana nale couple mhlawumbi imamela at this particular moment and they are struggling kule nto sincokola ngayo at this particular moment. Siyibuyisa njani la intimacy nokwethembana kwethu njengabantu abathandanayo, njengabantu abathatha isigqibo into yobana mntana sekhaya ebumandini nasebumini ndawuma nawe. Nanku ke ngoku ke i-technology ime egephini and umtshato ingathi uzawuqhawuka ngoku ngenxa ye-technology. What tips do we have for abantu abakuloo meko injalo? Okay, sizoqala kuleli into ethi kofuneka sivume qala ukuthi apha sinengxaki apha emtshatweni and yenziwe yi-social media le. I-transparency is very important ukuthi ke siqale sityhilane izifuba apha kulo mtshato bayi ingathi media mfo isikhuphile okanye khona lo mntu ogluti apha kuye. Ngoke wenze njani ke ngoku ukuze ubuyise kulaa ndaba esikuyo ugudluza umntu lo, meaning which you try ukuphuma kulo mntu apha escreenini uthathe ususe maybe nee-photos ezi-provocative osozilike apha kule nto, masigudluze inkamela siyisuse inkamela le apha kule ndawo. Okanye ke kulo ma-secret flattering nalo mntu oflatterisha naye uzama into yoba ususe izinto. Once ke ugudluze izinto into embeke iphinde ibuye, suba ngumuntu wama-secret kakhulu. Xa uyibona uba nantsi inkamela ngento libasa endlini elephant gudluzani i-elephant leba mfo akulimithi apha kule nto apha efowunini. Gudluze izinto uzithanda apha efowunini uphinde ubonakalisa into yoba nawe serious uyayibona ingxaki lesinayo. Suse ezi zinto. If ufuneka udelete into efana udelete okanye uziblock bafana ukublokile apha futhi nalo umbonise futhi nawe uba ndiyibhlokile into ethile and beside that ube so actor ke ngoku nawe accordingly ubuyele esimeni sakho. Ngozama ukuthi ke just be clear about it, nibe transparent and nisuse elephant le apha endlini. Thank you.
andifuna kuyi-associate ke mfundisi ubana ngobani apha emtshatweni kanye ncakasana abo ufumanisa into yobana they are very much glued to i-social media and kule conversation yethu if ndikuva kakuhle ubalula into ene-communication kakhulu bana communication is very much important whilst addressing the elephant in the room siyenza njani into yobana ingaveli ingathi kulo addresswayo okanye kulo uthi hey andikho comfortable into yobana senze get ready with me sibe sisaphuma ebhedini I think that is invade privacy yethu I don't like that I don't have a problem with the OOTD I don't have a problem into yobana sithatha content xa senze lunch but maske simiyeke man get ready with me sibe sisaphuma ebhedini now whilst addressing zonke ezo zinto ezo siyenza njani lanto yobana kulo uzayireceiver yonke lento ingaveli ingathi ngoku I think you are controlling me into yobana I must stop doing into ethile ndenze into ethile ingathi ngoku kulo mtshato okanye kule relationship kufuneka senze izinto ezithandwa nguwe kodwa sasikhe saphinde sathi thina sobabini mfundisi sithetha apha eredweni sathi xa ukusemtshatweni udibanise yakho nomnye adibanise yakho and umtshato sometimes is all about compromising so ubana lanto uqonda bana this is a red flag but I can manage to live with it so why ngoku kuzawuthi xa funeka ngile nto because uyayibona ndiyayithanda le nto and mukho wabalisa into yobana ke sometimes lethu izisa imali apha endlini uyayazi into yobana ndiba nezigidi zamarandi endizifumanayo phaa izithongo ezithi zingene but how do we make sure into yobana mfundisi whilst addressing the elephant in the room but lo ureceivayo akafilishi ngathi they are being attacked or uzama ukundicontrola kule nto sizama uyilungisa how do we make sure of that mntakamdeuka emitshatweni ufuneka niprioritizane into ephambili uba okay xa omnye eva kakubi wenze njani ukuzilungiselela imeko uba angeva kakubi lo mntu lo kusho ukuthi ufanele xa nizibeke phambili nobabini beside ezimali beside ezi feelings ezikhona ngenxa le social media or whatever that ni-benefita kule social media ake ni-prioritize nekuqala uba mfo kaloku nokuba siyadla ngale nto ngoku isingathi ithatha indawo yethu create an environment ke ngoku e-conducive ukumconvinsa ukumbonisa umntu wakho ungekho kwitone ephezulu njengoba ubungaxakaniswa nayenye into ufuna ukuyilungisa you create environment e-soft ixesha kumandi uze phantsi komntakwethu man ndirecognize uba siyazenza izigidi apha ekhaya ndiyarecognize uyayithanda i-social media kodwa ine-excess ngoku ingathi asiseyo priority thina ifana uvela uleqa imali sileqa imali ngoku asithina sanakananga ndithi ke mna ke create environment e-conducive ukumconvince umntu wakho njengoba unokumconvinsa ngezinye izinto ngale nto ye-social media so that angazoziva e-attacked mqale ngomoya ophantsi wamhle wasekhaya ezulwini umbekele phantsi umntu wakho uzama ukumbonisa kodwa xa engeva nyusela ivoice kaloku nawe ungasosexa ukuba uzawuyekela wenziwe loo nto yenziwa kuba into ezokwenzeka kuzawukhuphuka i-social media le iye phezulu nemali ikhuphuke nihlukane nina zama ukuthi ke create a good environment sweet umthethe naye ucommunicate naye ungalwanga and xa bombe yaqhubeka yilwa kaloku nawe into oyithandayo yayilwela nje okanye ke unikezele umuntu aqhubeke le media yakhe nemali zakhe azenzayo uhambe uyobonela icebo akuyenze thank you mfundisi ubukhe wachaphazela into yobana kuba khona ukwathembeka xa omnye ngoku seke focused kakhulu kwinto ene-social media phakathi uthanda i-TV kakhulu uhlala eTV kube 2 kukho le nto ikhoyo ke ibukelwa 24 hours ngoku on television abantu balala pha bebukele yona then i-trust incothuke ebantwini abasemtshatweni and ufumanise uba omnye umntu ngoku uzawuba uncomfortable with umntu wakhe oku-social media okokoko ade a-assume into yobana uyaxoka uyajola wena phaa kule social media yakho ukhona lo mntu ku-entertainayo because indlela oncoma ngayo xa ukwifowuni xa usefowunini yakho
How do we then rebuild i-trust ke ngoku? Sihlalile phansi, sazisethe ezi boundaries nezi zinto ongekho comfortable yizo wena apha emtshatweni wethu. I also came with nami izinto zobana ke, oh okay fine, sizawuyenza ngohlobo nohlobo lehlobo lento ukuze isilungele sobabini. Then ke ngoku siphinde siyibuyisa njani ke ngoku intembeko kuthi sobabini xa ke ngoku sesidecidile safumana ke ngoku a conducive solution that is going to be conducive for both of us going forward, because mntana sekhaya akujikwa mos apha andithi na. Hayi akujikwa apha mntakamdekwa zintoni qala afana sisipoint ebezinenza nibe ne-connection estrong, zintoni ebezinenza nimandele nobabini, zintoni ebenizenza nithembane. Inthi mna ubuyela kwezazi zinto uqala upractice ezazi zinto kwenzeka uba i-social media i-date nights izona nto benizenza inene into yeni ibe shushu ifudumale niziyekile ngoba lo mntu wenza i-date nights apha efowunini okanye ukhuphana nje ama-lunches kade niwenza akasenzeki ngoba umuntu uconsumed, umuntu ufocus kule nto ayenzayo. Ndithi mna buyelani kwezazi zinto bezinenze naba right and find ispace ke sale social media yenu ibe under i-regulation. Ndithi ke mna ke yonke into ebinenza niva ba hayi omnye ufocusile ngoku omnye hayi nena uyandithanda omnye hayi utsho kamandi, anibuyele nenze ezazi zinto ngoba ke i-social media takes time anisena quality time. Buyisani quality time kaloku abona batyini hayi ndiyayehlula i-social media nansi ifowuni uyibeke phansi undibheke ebusweni umuntu wam ngoku kumandi ibuyele kulanda beniyenza kodwa anizothi hayi siyazithola i-solutions and what not kodwa anisazenzi izinto beziniconnecta. Buyelani kuzo kaloku le niyihlisele, then that will make ispark senu sibuye and the trust will come back, because eyona ngxaki ilapha efowunini xa ke ngoku ifowuni icindezelwa, I'm telling you, it will develop bit by bit, and go back and do what made you happy as you accommodate also the social media. Niyibeke endaweni yayo, niziprioritize nina, nihambe phambili yona ibe secaleni ngoba nayo niyayidinga, kodwa nibaluleke ukudlula i-social media le. Yenzani ezi zinto ebezinenza nive kamandi. Thank you. Sisonga mfundisi incoko yethu yanamhlanje kukho i-couples ingakumbi young couples ezinele ngxaki yale nto sincokola ngayo namhlanje. Silwakha njani udonga as a young couple to make sure into yobana izinto ezifana nezi zingasidistract kwijeni yethu yomtshato? Yes, mntakamdeuka. One, I will always say communication about this thing is very important. Kuthiwa prevention is better than cure. Kukuba nivele nizixoxe izinto niyi-young couple, kukhona into ezi-deep step imitshato, unumber 1, unumber 2, unumber 3, niyifake i-social media le. And umntu avele into yoba andifuni into ezo-invade ispace sam, no matter how good it is, niyithetha apha ekuqaleni. Ukuba ke ngoku mntakamdeuka sele niphakathi omnye uzavele kade sey-addicted, because they are very addictive i-digitals. Uze seyivele addicted, thathani ke ngoyiklinikhi yenu. 1, detoxani kaloku, detoxani. I-digital detox is very important. Nithatha ama-break kwi-social media, so ke sithatha i-break kwi-social media, nibe intentional about it. Nithatha i-break kwi-media so that you can reconnect. Ngoba omnye ungena sengena nomuntu ekuthiwa yi-social media apha ngone bathathu ningene isuka nje. Ngoku ufuneka wathola i-detox, athola amapilisi waka-detox, umuntu athatha i-break. Singene entweni ngokubalulekileyo mfo basidetoxe, now ningazinaki ii-feelings kakhulu, yenzani ngokwe-intention. Nenza ingqondo ukuba ngoku for uba siyayiyeka le addiction izosehlukanisa, because ngoku ndizawufila uba sibathathu apha khona umuntu othatha umuntu wam. Qala is prevention by talking about it. Okwesibini yi-digital detox, take breaks intentionally so that you can reconnect. If bezingenza loo nto i-young couples zawusinda kulo nogumbe ogwinya ii-couples ezininzi kangaka. Thank you. Siyabulela kakhulu mfundisi Benjamin Mati. Thank you so much, sir. Thank you.